Já, komið sæl. Ég ætla að tala með ykkur bindandi áhrif dóma í einkamál. Ég ætla ekki að tala sakamál, bara einkamál. Og á fínu lögfræðimáli þá vísa til þessa fyrirbæris sem res judicata. Það að segja, þetta útkljáð mál, lögfræðilega útkljáð mál. Og tímans vegna þá hef ég nú ekki svigrúm til að fara út í það að reyfa eða tilgreina einstaka dóma, ég ætla að hlaupa yfir þetta, þessar meginreglur sem að á reynir, auðvitað þetta svið sem hefur verið í mótun, já, öldum saman og margt af þeim megin línum og sennilega allar sem að við sjáum birtast í íslenskri réttarframkvæmd, eiga sér fordæmi og uppruna í norrænni réttarframkvæmd og með að við smíði eða rítum þessara greinar hefur meðal annars lagt á mig að blaða í gegnum gulnaðar bækur frá Danmörku frá 19. öld á gotnesku letri sem er mesta áskorun sem ég hef þurft að takast á við. En hérna, bindandi áhrif eru, þetta skilgreint þannig, svona í framkvæmdinni, að efnisúrlausnum dómstóla, þeim ætlað að hafa gildi til frambúðar og þeim líka ætlað að binda hendur málsaðila og þeirra sem kom í þeirra stað niðurstöðu sakarefninum alla framtíð. Þetta ásamt auðvitað atriði sem við kennum við aðfarahæfi og fordæmisgildi dóma er eitthvað það mikilvægast af öllu. Hvers vegna er þetta svona mikilvægt? Augljóslega vegna þess að það væri óþolandi fyrir öll réttarkerfi ef að við byggjum við þá stöðu að sá sem tapaði máli gæti höfða nýtt mál og láti reyna á sömu atriði aftur og aftur. Og fyrir utan þau vandkvæði sem að réttarkerfi væri sett í með því móti þá væri þetta augljóslega líka mjög íþyngjandi fyrir málsaðilann sjálf. Það að segja að menn eru ítrekuðum hætti settir undir það að þurfa að fara að verja tíma og fjármunum í að reka sama málið aftur og aftur. Við það ekki búandi og þess vegna hafa verið sett ákvæði þetta í lögum einkamál, það að segja nána tilteki í 116. grein réttarfarslaðan okkar, lagum eða fyrir einkamál. Og það talað það hér á sviði réttarfarsins að það megi greina þessi áhrif annars vegar í formleg og eins vegar í efnisleg. Hinn formlegu lúta tímarammanum, þar að segja þegar ekki lengur hægt að hrófla við dómi með áfrýjun. En efnislegu áhrifin sem ég ætla meginstefnu að tala við ykkur í dag lúta að þeim áhrifum sem að dómurinn hefur í síðari dómsmál. Og við sjáum hér ákvæði 116. greinar einkamállaganna, ætlaum ekki að fara nánar út í þau. En spurningin sem ég ætla aðalega að fást við hversu langt ná efnisleg bindandi áhrif dóma gagnvart síðari dómsmáli. Og þetta eru auðvitað hápraktískt mál og á þetta reynir oftar en mann kannski grunar við fyrstu sín. Þetta er atriði sem að lögmenn og dómarar standa oft frammi fyrir. Og afmörkunni getur verið býsna snúin í mörgum tilvikum. Hvaða hlutar eru það í dómnum sem hafa bindandi áhrif? Sko að meginstefnu skildi maður nú ætla við fyrstu sína að það veri dómsorðið sjálf. En vandamálið það að dómsorðið oft mjög knappt. Þar stendur til dæmis bara Jón Jónsson greiði Páli Pálssyni 500.000 krónur, punktur. Og við getum lítið ráðið að því það að hvaða leiti hendur þegar Jóns og Páls eru bundnar af því sem að greinir þá í þessu dómsorði. Þannig að til þess að losa okkur úr þeim vanda þá erum menn sammálum það að við þurfum að horfa til forsendan. Nú, þegar við erum síðan komin út í það að ræðum dómsorðið sem slíkt og forsendunar, þá má gera greinamun á tvenns konar dómsmálum í einkamál. Það að segja annars vegar viðurkenningamálum og hins vegar aðfararhæfum málum sem snúa að aðfararhæfum. Og í viðurkenningamálum þá er þetta yfirleitt tiltölulega einfalt því að þar gæti til dæmis staðið
Jón Jónsson telst réttur og löglegur eigandi jarðarinnar Breiðamerkur í þessari sveit. Þá er það tiltölulega einfalt og þarf ekki að fara að fletta blöðum það í bókstaflegum skilningi hvað er verið að ræða. Það er hins vegar í aðfaramálum sem að málin fara að vera snúin, þar að segja til dæmis þegar að verið að fást við fjárkröfur eða eitthvað slíkt. Að þá þarf óhjákvæmilega að líta til forsendan og sjá hvað verið að dæma hérna, menn til að greiða í raun og veru. Þetta praktískt mál vegna þessi síðaramáli, þetta sömu aðila, þarf þá að vera alveg skýrt að þá kröfu hafi ekki verið dæmt í fyrramálum. Ég ætla ekki að fara tímans vegna að fara út í gagnkröfur, en ég ætla að tala hér það sem að lítur að sko því sem við getum kallað tæknilegu hlið. Þegar að ræða kröfu sem setti fram og spurningin verður hefur áður verið dæmt hana, að þá útiloka meireglan það að það verður ekki nýtt mál sömu kröfu. En máli getur til dæmis orðið mjög snúið ef að að ræða stöðu þar sem að hefur verið sett fram aðalkrafa, varakrafa og þrautavarakrafa og það hefur verið dæmt varakröfuna og í síðara máli setur stefnandi fram þrautavarakröfuna og segir ég vil fá dóm hana af því ég fekk hinn ekki viðurkennda, þá segir dómstóllinn ja, þá þarf hann að leysa úr því hvort að fyrri dómur tók raunverulega á þrautavarakröfunni og ef svo ekki ef það ekki búið að dæma þrautavarakröfuna þá auðvitað á stefnandi í þessu tilviki að fá að njóta þess að koma henni að hvers vegna? Vegna þess að það jú stjórnarskrárvarinn réttur fólks að reyna að að þau eigi raunverulega aðgengi að dómstól með kröfu sinni. Þannig að þetta getur verið svolítið skemmtilegt viðfangsefni, svona lögfræðilega skemmtilegt viðfangsefni. Og svo geta komið upp alls konar snúningar í þessu eins og hvað ef að það koma nú fram ný sönnunargögn. Þá almennt miðað við það að dómurinn eigi að standa þó að ný gögn komi fram. En annað getur verið upp á teningnum ef að leyfi beiðandanum sjálfum verður ekki kennt að gögnum komi fram fyrir. Og dæmi eitt málaflokksa sem að hérna á þetta hefur reynt og gerði í nokkuð stórum stíl eftir 2000 það var tilkoma nýrrar tækni í formi DNA rannsókn þar sem að endurupptökin voru fjölmörg dómsmál barnsfaðerni sem hefur verið dæmt áratugum fyrr. Og ný lagarök, það svona annar vinkill í þessu að ef að málsaðili hefur ekki borið fyrir sér tiltekna réttareglu þá er hann sjálfur að bera hallan af því að þeirri vanrækslu. Og síðan aftur varandi málsástæður sem hefði mátt setja fram á fyrri stigum þá meginreglan sú að máli vísað frá ef það búið að dæma kröfuna jafnvel þó að það sé byggt á nýrri málsástæðu því aftur hlýtur það að vera meginstefnu á ábyrgð stefnanda koma því að. En þetta getur síðan orðið mjög snúið ef að ræða málsástæðu sem eru byggðar á atvikum sem urðu eftir lok fyrramálsins. Og dæmi það gæti verið að maður hafi farið í skaðabótamál, unnið skaðabótamálið og fengið bætur og síðan hefur komið ljós að tjónið var meira. Það var ekki búið að sjá til botns í þessum pytti og það þarf að hafa nýtt mál og þá gæti Hæstiréttur sagt og hefur sagt í málum að þetta hafi verið ófyrirsjáanlegt og þar að leiðandi verða að hleypa málinu að. Og dómur bindur hendur málsaðala eins og ég sagði áðan og dómurinn bindandi alla framtíð fyrir málsaðalana en líka fyrir þá sem komið þeirra stað. Þetta ásæst við líka þá erfingja og fólk sem að kaupir fyrirtæki eða lögaðala sem hafa átt aðild að dómsmáli. En í þessu felst líka að þriðji maður sem vill vefengja niðurstöðuna sem telur til dæmis að hann eigi betri rétt en annar hvor málsaðalana að hann á að eiga óskerta rétt til að fara með málið fyrir dóm því að hann ekki bundinn að dóm. En mér sýnist að fundarstjórnum sem farin að sauma mjög harkalega að mér
og ég ætla að segja þetta gott. Takk fyrir. Ég lesi greinina núna.